Il y a deux chansons de Ferrat d'amour que vous connaissez par cœur. Que serais-je sans toi et Aimer à perdre la raison. Je suis sûr que vous allez chanter Aimer à perdre la raison avec Clarica. Clarica, elle a déjà plusieurs albums à son actif. Elle a fait du duo avec Delpech, avec Lavilliers, avec Jonas. Je crois même qu'elle a déjà chanté Mamoum de Ferrat dans un autre festival consacré à Jean. Voici Clarica, Aimer à perdre la raison. Bonjour. Alors n'hésitez pas à chanter avec nous. Aimer à perdre la raison. Aimer à n'en savoir que dire. À n'avoir que toi d'horizon. Et ne connaître de saison que par la douleur du partir. Aimer à perdre la raison. Ah, c'est toujours toi que l'on blesse, c'est toujours ton miroir brisé. Mon pauvre bonheur, ma faiblesse. Toi qu'on insulte et qu'on délaisse dans toute chair martyrisée. Aimer à perdre la raison. Aimer à n'en savoir que dire. À n'avoir que toi d'horizon. Que par la douleur du partir. Aimer à perdre la raison. La faim, la fatigue et le froid, toutes les misères du monde, c'est par mon amour que j'y crois. En elle je porte ma croix. Et de leur nuit, ma nuit se fond. Aimer à perdre la raison. Aimer à n'en savoir que dire. À n'avoir que toi d'horizon. Et ne connaître de saison. Que par la douleur du partir. Aimer à perdre la raison. Aimer à perdre la raison. Aimer à non. À n'avoir que toi d'horizon. Et ne connaître que par la douleur du partir. Aimer à perdre la raison. Aimer à n'en savoir que dire. À n'avoir que toi d'horizon. Et ne connaître de saison. Que par la douleur du partir. Aimer à perdre la raison. Bien, Clarica. Je voudrais, c'était tellement beau de les entendre chanter, je voudrais qu'on chante encore la fin de la chanson avec vous. Allez-y. Aimer à perdre la raison. Aimer
Larika. Quand on chante cette chanson, on est vraiment transporté, hein, surtout devant 50 000 personnes quand même. Hein. Bah oui, c'est un grand honneur parce que bon, c'est un peu son tube, on va dire. Enfin, moi qui connaissais pas très bien Jean Ferrat, c'est vrai que bon, bah voilà, tout de suite, cette chanson m'évoque plein de choses. Elle m'évoque mon enfance, elle m'évoque, voilà, et puis l'engagement du chanteur, et puis tout ça, voilà. C'est pas la première fois que vous chantez Ferrat. Je crois qu'au festival La Race, il n'y a pas tellement longtemps, vous avez chanté Mamoum. Voilà, on m'avait demandé une reprise parce que voilà, pour lui faire honneur, et j'avais chanté Mamoum, qui sera repris tout à l'heure par quelqu'un d'autre. Merci infiniment. Clarika. L'artiste que vous allez applaudir maintenant est probablement celle qui connaît le mieux Ferrat. Elle a chanté Ferrat, elle a chanté Apollinaire, elle a chanté Aragon, elle a chanté Ferré, elle a chanté Brel et son ami Jean. Ils sont connus dans les années 50 des cabarets Rive Gauche et Francesca Solville. Aux obsèques de Jean, à Entraigne, devant une foule silencieuse et des caméras de télé, car c'était retransmis à la télévision. Les obsèques de Ferrat, je voudrais faire une petite parenthèse, mais c'est pas anodin. Ferrat est le seul artiste important de ces 50 dernières années dont les obsèques ont été retransmises à la télévision. Un après-midi. Et vous vous en souvenez sans doute, puisqu'en pleine semaine, à 15h, les records d'audience ont été battus. À l'époque, les patrons de chaîne se demandaient dans les années 90 s'ils allaient vraiment programmer Ferrat. Fermons la parenthèse. Francesca Solville, elle va vous chanter 3 chansons, dont une qui est extrêmement importante, qui était très importante dans le cœur de Ferrat et dans votre cœur, c'est Nuit et brouillard. Mais d'abord, Robert le Diable, Nuit et brouillard, et j'entends. Voici Francesca, l'amie de Jean. Ils se contentaient de si peu, ils avaient si peu de colère. J'entends leurs pas, j'entends leur voix qui disaient des choses banales, comme on en lit sur le journal, comme on en dit le soir chez soi. Ce qu'on fait de vous, hommes, femmes, aux pierres tendres, tôt usées, et vos apparences brisées, vous regardez, m'arrache l'âme. Les choses vont comme elles vont, de temps en temps la terre tremble. Le malheur au malheur ressemble, il est profond, profond, profond. Vous voudriez au ciel bleu croire, je le connais, ce sentiment. J'y crois aussi, moi, par moments, comme l'alouette au miroir. J'y crois parfois, je vous l'avoue, à n'en pas croire mes oreilles. Ah, je suis bien votre pareil. Ah, je suis bien pareil à vous. À vous, comme les grains de sable, comme le sang toujours versé, comme les doigts toujours blessés. Ah, je suis bien votre semblable. J'aurais tant voulu vous aider, vous qui semblez autres moi-même. Mais les mots qu'au vent noir je sème, qui sait si vous les entendez? Tout se perd et rien ne vous touche, ni mes paroles, ni mes mains. Et vous passez votre chemin sans savoir ce que dit ma bouche. Votre enfer est pourtant le mien, nous vivons sous le même règne.
lorsque vous saignez, je saigne et je meurs dans vos mêmes liens. Quelle heure est-il, quel temps fait-il? J'aurais tant aimé cependant gagner pour vous, pour moi perdant, avoir été peut-être utile. C'est un rêve modeste et fou. Il aurait mieux valu le taire. Vous me mettrez avec en terre, comme une étoile au fond d'un trou. Un autre texte de Louis Aragon que Louis Aragon avait écrit à la mémoire de son grand ami poète Robert Desnos, qui est mort en camp de concentration en 1945. Ils l'appelaient tous Robert le Diable. Tu portais dans ta voix comme un chant de Nerval quand tu parlais du sang, jeune homme singulier. Scandant la cruauté de tes vers réguliers, le rire des bouchers t'escortait dans les halles. Tu avais en séjour cet accent de gageure que j'entends retâtir à travers les années. Poète de 20 ans d'avance assassiné et que vengeait déjà le blasphème et l'injure. Je pense à toi, Desnos, qui partit de Compiègne comme un soir en dormant. Tu nous en fis récit, accomplir jusqu'au bout ta propre prophétie. Là-bas où le destin de notre siècle saigne. Debout sous un porche, avec un cornet de frites, te voilà par mauvais temps près de Saint-Méry. Dévisageant le monde avec effronterie, de ton regard pareil à celui d'Amphitrite. Énorme et palpitant d'une pâle buée, et le sol à ton pied comme au sein nu l'écume se couvre de mégots, de crachats, de légumes dans les pas de la pluie et des prostituées. Je pense à toi, Desnos, qui partit de Compiègne comme un soir en dormant. Tu nous en fis récit, accomplir jusqu'au bout ta propre prophétie. Là-bas où le destin de notre siècle saigne. Et c'est encore toi sans fin qui te promène, berger des longs désirs et des songes brisés. Sous les arbres obscurs, dans les Champs-Élysées, jusqu'à l'épuisement de la nuit, ton domaine. Où la gare de l'Est et le premier croissant, le café noir qu'on prend près du percolateur. Les journaux frais, les boulevards pleins de senteurs, les bouches du métro qui captent les passants. Je pense à toi, Desnos, qui partit de Compiègne comme un soir en dormant. Tu nous en fis récit, accomplir jusqu'au bout ta propre prophétie. Là-bas où le destin de notre siècle saigne.
un peu partout, garde de ton passage une ombre de couleur à ses frontons salis. Et quand le jour se lève au Sacré-Cœur pâli, quand sur le Panthéon, comme un équarrissage, le crépuscule met ses lambeaux écorchés, quand le vent hurle au loup dessous le pont au change, quand le soleil au bois roule avec les oranges, quand la lune s'assied de clocher en clocher, je pense à toi, Desnos, qui partit de Compiègne, comme un soir en dormant, tu nous en fis récit, accomplir jusqu'au bout ta propre prophétie. Là-bas, où le destin de notre siècle saigne. Ils étaient des milliers, nus et maigres, tremblants dans ces wagons plombés qui déchiraient la nuit de leurs ongles battants. Ils étaient des milliers, ils étaient 20 et 100. Ils se croyaient des hommes, n'étaient plus que des nombres. Depuis longtemps leurs dés avaient été jetés. Dès que la main retombe, il ne reste qu'une ombre. Ils ne devaient jamais plus revoir l'été. La fuite monotone et sans hâte du temps, survivre encore un jour, une heure obstinément. Combien de tours de roue, d'arrêts et de départs qui n'en finissent pas d'oublier l'espoir. Ils s'appelaient Jean-Pierre, Natacha ou Samuel. Certains priaient Jésus, Jéhovah ou Vishnu. D'autres ne priaient pas, mais qu'importe le ciel, ils voulaient simplement ne plus vivre à genoux. Ils n'arrivaient pas tous à la fin du voyage. Ceux qui sont revenus peuvent-ils être heureux? Ils essaient d'oublier, étonnés qu'à leur âge les veines de leur bras soient devenues si bleues. Les Allemands guettaient du haut de Mirador, la lune se taisait comme vous vous taisiez en regardant au loin, en regardant dehors votre chair détendre à leurs chiens policiers. On me dit à présent que ces mots n'ont plus cours, qu'il vaut mieux ne chanter que des chansons d'amour, que le sang sèche vite en entrant dans l'histoire et qu'il ne sert à rien de prendre une guitare. Mais qui donc est de taille à pouvoir m'arrêter? L'ombre s'est faite humaine, aujourd'hui c'est l'été. Je twisterai les mots s'il fallait les twister pour qu'un jour les enfants sachent qui vous étiez. Vous étiez 20 et 100, vous étiez des milliers, nus et maigres tremblants dans ces wagons plombés qui déchiraient la nuit de vos ongles battants. Vous étiez des milliers, vous étiez 20 et 100. Francesca Solville.
accompagnée au piano par Nathalie Fortin, qui était là. Nathalie Fortin, la pianiste de Francesca, je vous demande d'applaudir. Merci Nathalie. Merci beaucoup. Francesca. Raconte-moi. Francesca, raconte-moi, raconte à la jeune génération qui est là, ils sont tellement nombreux. Le directeur du journal L'Humanité vient de me dire en coulisses que c'est la première fois dans l'histoire de la fête de l'UMA qu'il y a autant de monde un samedi après-midi. Merci d'être là. Raconte-moi ta rencontre avec Jean. Raconte-moi en quelques minutes les cabarets Rive Gauche, le port du Salut, les années 50. Comment tu l'as rencontré, Jean? Dans un cabaret, Rive Gauche. D'ailleurs, je l'avais entendu chanter dans un autre cabaret le même soir. Puis je me suis trompée parce qu'il y avait une chanson très jolie que j'avais entendue. Il y avait Pierre Louki. Et j'ai dit à Jean, est-ce que tu pourrais me donner cette chanson-là? Je n'irai pas en Espagne. Il m'a dit, c'est pas de moi, c'est de Pierre Louki. Bon, alors voilà, c'est tout. Donc on est devenus amis comme ça. Et puis quand on est parti en tournée, il m'a emmené en Trègue. Je sais. Et voilà, c'était ma famille. Et quand il s'est arrêté un jour en Ardèche, il a décidé de ne plus repartir. Voilà. Je disais au public tout à l'heure qu'il ne sait pas, c'est une carrière sur scène très courte. Il s'est arrêté dans les années 75. Il en avait marre? Ben, il en avait un peu marre, parce que c'était devenu de l'industrie, disons. Ouais. Un peu, tu vois, il fallait avoir des grands camions avec plein de sonos et tout ça. Et que, lui, il voulait rester un voulait artisan. rester un artisan, voilà, qui chantait pas comme ça, quoi. Je sais pas comment dire. C'était autre chose une star. Francesca, tu as souhaité qu'on lise un petit texte de quelqu'un qui était une amie de Jean, qui n'a pas pu être là aujourd'hui, mais qui a une pensée pour vous, c'est Juliette Gréco. Oui. C'est une amie de toujours également. Oui. Voilà ce que Juliette Gréco nous a envoyé tout à l'heure. Jean, bien sûr, ton regard si profond, si attentif à l'autre nous manque. Bien sûr, nous savons qu'il n'est plus question de nous rencontrer, de nous voir, d'échanger des idées et de rire ensemble. Mais tu es, en dépit de tout cela, plus vivant que jamais. Ta voix, tes mots, ta musique, ta force, tes combats, ton élégance, ta simplicité, ta vérité nous aident à continuer en rêvant que notre main est dans la tienne. Merci Jean. Juliette Gréco, Gérard Joannès. Merci Francesca. Tu reviens tout à l'heure. Hein. Ils vont tous revenir tout à l'heure pour chanter avec vous La Montagne, évidemment. Alain Leprest maintenant. Vous connaissez Alain, bien sûr. Il a écrit des chansons avec Jean. Il va chanter une chanson en duo avec Clarica qui va revenir. Lui, c'est un vrai compagnon de route sur tous les plans de Jean Ferrat. Alain Leprest. Salut Alain. Ouais. Partir en week-end à deux sur la mob, n'aurait plutôt pas qu'à ton balcon, le garde-manger dans la garde-robe, la mariée qui pose au photomaton. On n'était pas riches, l'avenir était sombre au creux de nos mains, il y avait des saletés qui effaçaient les lignes. Mais on jouait la lune au 4-21 et on remettait ça avec les consignes. On n'était pas riches. On détricotait nos vieilles chaussettes pour monter le col à nos pulls au vert.
un froid pas prendre avec des pincettes, une maille à l'endroit, une maille à l'hiver. On n'était pas riches, on mordait le froid avant qu'il nous morde. On voit plus très clair, allume la grande ours, joue jeux interdits, rien que sur deux cordes. Chante les canuts en claquant des pouces. On n'était pas riches, de bâtons d'encens pour chauffer la piole, une cathédrale pour nous donner l'heure, un vrai nid d'amour en bois et en tôle, avec un coquin au crayon de couleur. On n'était pas riches, il semblait parfois qu'on touchait le malheur, mais dans le désordre et du bout des doigts, plus souvent que des ronds, c'était des pots de fleurs qui tombaient quand on chantait sous les toits. On n'était pas riches, on n'était pas riches et même un peu pauvres. Pauvre d'accord mais propre, qu'il disait tonton. J'y croyais un peu, et comme la foi sauve, on était si pauvres qu'on en sentait bon. On n'était pas riches, partir en week-end à deux sur la mob. Noël a plutôt pas qu'à ton balcon. Le garde-manger dans la garde-robe, la mariée qui pose au photomaton. On n'était pas riches, on n'était pas riches, on n'était pas riches. On avait un grand pull pour deux, un grand pull vert d'amoureux. Chacun son bras pour une manche et chacun d'autre sur la hanche. Au début, il serrait un peu. Impatient, on guettait l'hiver. L'été des glaçons plein les verres. On tuait, comme on dit, le beau temps en tricotant de temps en temps des petits pullovers. Puis le temps a lâché ses mailles, et quand on ne fut plus de taille, pique-assiettes et pique-cœurs sont soudain venus en squatteur, habités sous notre chandail. Alors la flotte s'y est mise jusqu'à la chair de nos chemises. Le pull est devenu trop grand, on a démonté quelques rangs pour mieux ficeler nos valises.
Tellement il est tombé d'eau sur le toit de notre tricot. On a fini par y nager, l'amour et ce drôle de berger qui tond la laine sur le dos. Un coup de pluie, un coup de fer, un coup d'endroit, un coup d'envers, et de cafards et de couteaux, nous voilà chacun sur le dos, une moitié de pull au vert. L'amour à la belle crapule qui fait mine d'offrir un pull, il rembobine sa pelote à mesure que le tricote les aiguilles de sa pendule. On avait un seul grand pull pour deux, un grand pull au vert d'amoureux. On avait un seul pull pour deux, Un grand pull au vert d'amoureux. Clarica. On d'applaudir Clarica qui a chanté en duo le pull vert avec Alain Lecrest. Et au piano, vous pouvez l'applaudir, Nathalie Miravette. J'ai peur des rues, des quais du sang, des croix de l'eau, du feu des becs, d'un printemps fragile et cassant, comme les pattes d'un insecte. J'ai peur de vous, de moi j'ai peur, des yeux terribles des enfants, du ciel des jours, des fleurs, de l'heure d'aimer, de vieillir et du vent. J'ai peur de l'aile des oiseaux, du noir, du silence et des cris. J'ai peur des chiens, j'ai peur des mots et de l'ongle qui les écrit. J'ai peur des notes qui se chantent, j'ai peur des sourires qui se pleurent, du loup qui hurle dans mon ventre. Quand on parle de lui, j'ai peur. J'ai peur. J'ai peur. J'ai peur. J'ai peur. J'ai peur des cœurs, des pleurs de tout, la trouille, les fois, la pétoche, les dents qui claquent et les genoux qui tremblent dans le fond des poches. J'ai peur de deux et de fond quatre, de n'importe quand, n'importe où, de la maladie délicate qui plante ses crocs sur tes joues. J'ai peur du silence des voix tremblant dans les magnétophones. J'ai peur de l'ombre qui convoie des poignées de feu vers l'automne. J'ai peur des généraux du froid qui foudroient les pieds sur le champ et de l'orchestre du Nord sur la barque des pauvres gens. J'ai peur. J'ai peur. J'ai peur. J'ai peur. J'ai peur de tout seul et d'ensemble et de l'archer du violoncelle. J'ai peur de là-haut dans tes jambes et d'une étoile qui ruisselle. J'ai peur de l'âge qui dépaisse, de la pointe de son canif, le manteau bleu de la jeunesse, la chair et les baisers vifs. J'ai peur d'une pipe qui fume, j'ai peur de ta peur dans ma main, l'oiseau lyre et le poisson lune, l'éclair pierre du chemin. J'ai peur de l'acier qui hérisse, le mur des lendemains qui chantent, du ventre lisse où je me hisse et du drap glacé où je rentre. J'ai peur, j'ai peur, j'ai peur, j'ai peur.
J'ai peur de pousser la barrière de la maison des Églantines, où le souvenir de ma mère berce sans cesse un berceau vide. J'ai peur du silence des feuilles qui prophétisent le terreau, la nuit ouverte comme un œil retourné au fond du cerveau. J'ai peur de l'odeur des marais palpitante dans l'ombre douce. J'ai peur de l'aube qui paraît et de mille autres qui la poussent. J'ai peur pour tout ce que je serre inutilement dans mes bras, contre l'horloge nécessaire du temps qui me les reprendra. J'ai peur, j'ai peur, j'ai peur, j'ai peur. Alain Leprest, 3 chansons écrites avec Jean Ferrat. On n'était pas riche, le pullover et j'ai peur. Merci, cher Alain, d'être là. Merci. Comment on travaillait avec Jean quand on faisait des chansons? Ça se passait comment? D'abord, on se voyait, puis je pense que c'est difficile d'écrire des chansons avec quelqu'un qui ne nous connaît pas ou qu'on ne connaît pas. Je pense qu'il s'est passé avec ce bonheur pour moi quelque chose entre sa musique et mes mots, et que ce fut évidemment un bonheur, un honneur extraordinaire que d'avoir ce petit bouquet qui comptait sur les fleurs, comptait sur un doigt de chansons qu'il m'a faites. En tout Voilà, cas, je peux et te puis dire que Jean, avec tout ce qu'il m'a appris et toute l'amitié qu'il m'a donnée. évidemment, 50 000 spectateurs un samedi après-midi au Bourget. Jean, là où il est, il aurait été très touché. Alain Leprest qui va revenir tout à l'heure, quand on va tous chanter ensemble tout à l'heure. Alors lui, c'est un personnage épatant, plein d'énergie, d'origine napolitaine. C'est un enfant quelque part de Django, spécialiste du jazz manouche. Il va chanter Félicien, Sacré Félicien. Il a existé, Sacré Félicien. J'ai vu Jean jouer aux boules avec Sacré Félicien sur la plage d'Entraigues. Et puis il va chanter, vous savez, cette jeune fille, hein, qui se prend pas pour une starlette, qui porte pas des lunettes de soleil, qui travaille en usine à Créteil. Maman, ça vous dit quelque chose, ça? San Severino.
sans sommeil. Chez nous, il y a du soleil qui s'attarde. Et je pose ma tête sur ses gros seins. Je prends doucement sa main et je la garde. On se dit toutes les choses qui nous viennent. C'est beau comme du Verlaine. On dirait, on regarde tomber le jour et puis on fait l'amour en secret. Yeah. Elle aime pas, joue pas les starlettes, elle met pas des lunettes de soleil. Elle pose pas pour les magazines, elle travaille en usine. Où ça? D'accord. Maman, elle joue pas les starlettes, elle met pas des lunettes. Yeah.